Пи Аймандаға шоғарға кендерлік алды басылы ғластыр школызы. Ол Бондаревтегі школының пөлі бұлша. Мұнда дек 6 жастығы балыларға көрілген өнетін класс бар. Ол ұлғын садышылы азылған. Кішік жасылар бер ұлғылар оқшылы, юридік шылы басылығының сығары шүршелер. Пастағы класс қалар уже тимімді келшелер. Уже школы шүртазын келшелер. Пас болшалар, холст апшалар, буквалар, ларадна югуранчелер. Пүлі школа парарға шетті бала темненше. Айнура Саргашова пастағы класстың югуратчызы. Анын холында сегіз бала. Біз олағыз үт қылыз жақ. Олар дек болған садында ручка тодарға буквалар пазасанар танерға югуранғынар. Амды школды оламоқ көп біліс аларға күстіншілер. Екінші класс Людмила Куюковани, аның төрт түгірінде. Людмила Васильевна дек жоғарғы кендерлік алдыға школы ұстағызды болша. Үзін жүз база төртінші класстардағы ұлғын атызан болғандылы бізер балы бір кабинеті үгірінчілер. Оларының бір үгірінші. Шон Палызынан тоқын жұтқан бұл ұлысқа на үгірінді шылы ұға танылғы болды. Шайғыды школыны нашылы қырлы бұсқанар, анаңшылық туалет база салауызар даса сықпен жүжен орын бүдіріп барған. Оға шақсы педей бүтір бірген ерінді болғын арам бері шүшілі шылас сады тұнын мал кел тұрғындыр. Ез соқ бұл тұрғын, соқты бен бері келе ерік болғын. Ам шақсы, оға шақсы. Валентина Чертыкова жоғарғы кендірлік алдыға школының салауында өзін жылы тоқын бар ер. Балаларының күнді екі қате азырапша. Бұл керекке республика база федерали бюджеттерінің өнет нақшып бозылша. Аймақ системлерінде дек ұлық полызығы ешелер әже бабалар. Марков, свекла, яблық, родителер ақып ешелер. Оға шақсы капусты, ұсқым, астамық ақып ешелер родителер. Амды аға пазы бір өрініс қосылып барды. Аның шөрені оға естек. Олғандар сылау өзір соқа тұғымен кіршелер. Мұндақ жапсық бұдырыг Хакасидағы кішік школыларының нашылер программы хостары шұртасқа керілген. Ақшы 340 мұн республика бюджетінің позылған.